Nyama kpaaya acid maa che o kpaaya cheba to zaŋ yɛli tima na. You see, ayaya man nim Naawuni zuɣu man nimbiɛhi yi nyaba. Naawuni so yi tum ma taali n po na kaman yɛn kuwa man bi zɔri di nambɔɣu. A nya yaa ti yɛn kpaalimi sariba ka bɛ ku kpi n-tab nimaani kaman bɛ ni tabiya shɛm maa. Di zoya man nyaba mi zaŋ yɛli na ka ti kpaali chɛ ba kaman ka bɛ kpi n-tabiya kaman bɛ ni tabiya shɛm maa. Di zoya din niŋ ka yi dali maa di waste your time zaŋ yɛli kana. Naawuni zuɣu eh maa mi a yi si yɛtɔɣa a yi kpaali Venice di ko n-ŋub o mi. Naawuni zuɣu man be zo dabiɛm man ka marafa ka ti yɛn ŋme so ka di kum ka niriba ni tooi yina ti fa so so bahi. Kom n-nyɛ li ka ti yɛn puhigi li sari ba ka di ŋub bɛ niŋgbuna. A mi a gbaari ni yɛra shɛm maa bee? Di zuɣu yaa maa di nyɛ pistol pistol m-beni sani 15 rounds eh di zuɣu yaa zaŋ yɛli paai ma na. Nyama masa nyama yi kpɛrila Naawuni zuɣu ti yɛn kuba mi m po Naawuni ti ku yɛn puhigilim sariba maa mi a sidi yɛtɔɣa di yɛn niŋ o la pɔti pɔti n gba ŋub chihi o niŋgbuna gbaŋ ka o waa kpi ha ya ka yi be ya ka yi be to ŋɔya to ŋɔya din niŋ fa waɣali kamina yɔnyɔm kamina kamina yɔnyɔm di zuɣu eh n bi wum bi kana pumpɔŋɔ to Fasila. Hula. Okasha bolele kunya problem. Okasha. Man hamna ni yel na ku to bo pa panzo ma aba believer be wula. Okasha. Ka ku chema ngonze ka kana to bo ni pa ko misbehavior. Bo shede talambala. Ata na gbina ko galasi din ya asimi. Okasha san kan yar. Be bo shide talambala. Zungo mina tan nan shije. Bo kana shama. Oho, an kan ka pun ba siyina. So atuma ko bala. Ni ku ka tuma papa aballa abuza. Azu India we kan yema. Eh, bole malma. Bole malma. To kunyama azu India we kan yema. Indiana. Boka alam bora. Boka bor kan ban nan da tara. Nan da shelter da bas you are just good in pa aballa abu kunku. Abu non good in bin sha. Da na ban tamaji. Ato shan adi jin nan go fen yanga ba. Ata na guna no ko galsa din ya asambo. Baba Salman bora me. Nyama halia bala bugolandam ngunkam nyuane yihochele. Ankumagba. Wole bala pyamwale. Nkuhunswe ntipleye. Ye wole bala gwe nyuanswe. Denzo manje ben sharandamdo. Nyasra bian meka salma be. Baba bian meka gbazabe. Tuhule pune yenye ne kampi. Denzo manje ben sharandamda. Mbe yurumi kansuyua. Hey, ye banyane yilmang mia. Hey, parade. Mamba yurumi kansuyua. Mbe yurumi kansuyua. Ye banyane yilmang mia. Hey, parade. Ayel manajama nili mangmia. Ye kangule yenzi mashara ay borpa kuja. To be borbor mana mina jini. Ncheka bina muduni yango kanye bama kanye be baba chande chadeno. Na kayolan jeula. Nja batinya kwamna. To. Baya. Ka lafiya ki ti kyamalala. To, ashi lafiya. Ti kamna ni ti ti bɔhi yɛltɔɣa shɛli. Domi ti ni wum li ti ni yɛn yɛ a yaa yaɣaya bee a ku saɣi yɛli lala gba. Domi ka zuŋɔ nira n-nya ka a nyɛ bidɔɣiri kuro ka mi deei so shɛli din be paɣa bɔbu ni hali ni din ti naari shɛm ka wahala bihi n-nyɛ li. To yɛlimaŋli ti da pala o kaasha n zaŋ o yɛli muɣisiri na ti paati. Ni di bi ka a yɛlimi ni o paɣa ŋɔ asaraachi di yɛn labimi yo zaɣ pala. Kamani yɛ yɛ a ni ʒiya ŋɔ a ku saɣi yɛli la domi a mi ka di na ʒi di na ʒi n-niŋ luɣ shɛli polo. Ka a yi ʒiya ŋɔ ka ti lahi ka ku mi ni laa ku tooi niŋ ka ti lahi yɛli ni shee di labi yo asaraachi pala. Din ku tahi ti na bala. Ti chihila a noli. Ti chihila a noli. N pun bɛ yaa ʒiya ku yɛli la. Mani n-yɛli binshɛŋa ni diri ŋɔ. Shɛɣu n-yɛla din gari lala la bela bia maa ni. A ni nya binshɛɣu din be bia maa ni ka o ka shɛli nyɛli ka kɔŋ ʒi ka kɔŋ doo maa. Yinim mini a nyini maa mi wura mini m mi sa zibilim din ka yi bi nya ka yɛri maa. Yi ni nya lala bini maa, yi gba naan ku lan yɛli. O ni nyɛ shɛli maa yaa din yi o ni. To a gabi maa nɛma yi yi shitɔɣu ni bɛ boorila di daa. O daa na be shɛm gba ka ti ko maa ka lan lan nyɛ o. Ka lan lan nyɛ o. Mi yo ko daa ka. Yɛli lala maa o ka shɛli ka di noli ni o yɛli lala. A nyɛ man bia maa yi ŋɔ kundina dali. Ma ŋun daa pun bɔri o ka shɛm man daa ju Naanzu bɔga n-yɛn piigu. Bɔga ka yi ma varanda ŋɔ maa ni yaa. A nya duu ŋɔ? Dama dabiri a nyɛli mi ka boli ni shikuru duu. Duu ŋɔ? Chɛ. Ya bɔga n-yɛn piigu yaa, coronavirus ka o yɛn ʒini. Din daa maa nyɛma a ʒiya. N so kasha. A puuni la ti pun yɛn chaŋ. Ti bɛ zaŋ o na. Ti bɛ zaŋ o na. A ni bɔri Ti bɛ zaŋ o na. Chɛmiya yin yi. Yino bɛ kuna. Chɛmiya yin yi. A ti bi pun lɔri o Ti ni yirim. Saaya. Man ka bi yɛri maa Yi nɛma bɛ ka yi O kasha n tahi. Ŋɔ maa zuɣu. O daa chɛ paɣa ŋɔ napaɣa maa ni di daa so. Amaa zuɣu naa. Ai n ŋɔya di ŋmani ma mi. Ai chɛba. Di ŋmani ma mi. N di viɛlli n kana ti kpe yi yɛla ni. Domi o ni yuliya tiŋkpannim ŋɔ maa o ni yuliya di daa bi tu ni o chaŋ mini ya yɛla kpe taba. Domi ni ni neei ti paai shɛm maa bɛ ni tiri nindeenim nyɛ ya naa zuɣu ʒi ka ka n ti maa. O ka shɛli lab o maŋ tahi maa, to ti ni bɛ n saɣi pumpɔŋɔ. Bɛ ku nya Ti lahi mi la jilima n-nyɛ li. Ti lahi mi la jilima n-nyɛ li. A niŋ ka n luhi a din ʒe ŋɔ, ashee ŋɔ lan ka yaa ka di ʒe ni luhi la n-deemba. N ku garigiya oo. Man mi ni zuɣu man ti n-deenim jilima pam. A sarati maa yi yoli bee ka yi yoli, yi bi yoli, yi ni deei ka bɛ di a. Chɛma laɣila la ka o daa zaŋ yoli. Gbampala ʒɛmana m-bɔŋɔ maa, kamina ti yoma gbampala ka di nyɛ taali. Ti o ba pirinim ni ku ʒi n-deegi a sarati maa, yi ni na ʒi n-nya ka paɣa ʒi n-deegi a sarati, yi ni nya li ni ʒi n-deei li. Bedman, big man, gunu pato. Crime chef, one cure pain, you be kato. Side T, who this here, Lucio. Everybody say win and stay. Yeah, come with a spoil everywhere. Hey, team win and stay. We get money, we no see big gate. Hey, team win and stay. Yeah, come with a spoil everywhere. Everybody say win and stay. Larry Denny, we no see big gate. They call me Shishi. Mommy, we dey run the city. Tamale pass all the sugar daddy. It be me they make them happy. Katim kanung by be win and stay. My team we dey win every day. Dinye Larry we get plenty. So hide your quest, monkey. Now we dey make properties. We dey buy properties. Bika Larry kafura talkatives. Yes, they be talkatives. You moto Larry katimali to the banku. We make your guests the dance and cool. The money too big like Paɣa jɛjɛ, paɣaba salima. Nasima. Nasima dɛ. K'an mi. Bona. Bona. Muna muna, muna muna, muna muna. A viɛlli Naawuni zuɣu nyɛma n nyɛri paɣaba n na bi nya kpee. Hali ti daa chaŋ ni naya n daa nya na ku ŋun bala n daa bi nya kpee. N ni chaŋ Abuja shɛm n daa bi nya kpee. Chima daa mi n dili Naawuni na shi nya kpee. Binshɛɣu kam a mali n nyɛ nindoo, n nyɛ height, n nyɛ body ka na chɛ bɔmbɔm. Yes. Yeah. Kana chimi Ha, muna. Oh, Allahu Akbar. An yana ku yarka smiler shamma. Eh? You that award. Yeah, you deserve award. Yeah, for that smile. I know what you are going to say. Me, the challenge just so I'm a put that in a helmet. Anya award shall I admire? Eh? Smile, ma, the award kind. Uncle smile, ma. You so I hear my show, Nakosa solo. Yeah, yeah, Nakosa solo. Award, my dear, look for eh? Can I hear ma? 5 dirty slaps. Yeah, from my heart, I'm giving you to you. Hmm? Yes. Free of charge. Slap me miserable. Understandable. Unacceptable. Everything. Slap me 5 dirty slaps. No matter person. Down, down, down. Jiwundu. Man, yala. Man. But what man? Man, what you na nyima? Atuma na net. I love your smile. Do it. Is it paying? I'm fine. This is a smile, joyous shout. Yeah, that's all. Okay. That's 4, right? 3. Okay. You know mathematics. I'm not sure. Yeah. That's 4, right? Yes, that's 4. 1. Like, you really want to do it? Yes. Yeah. Like, you don't forgive like that. I should go on and get it. I will get Okay, and I'm ready to take it. Foolish guy like your type. Huh? What? I don't love you. You don't love me. I don't love you. Not even a bit. Yeah. Yes. And you slap me. I don't know what for. You asked me to slap you. You never gave me the chance to explain. I don't love you. I don't love you. That's my is acceptance sign. You didn't give me the chance to explain. I was only insulting you in my head. Why don't you insult me outside? Why would I insult you outside? Instead of insulting me outside, you are insulting me inside. For what now? For me to hear, you don't have volume. My volume spoiled the last time I checked because of foolish lies. Well, next time, go and repair it. I am taking that slap. I won't do back. That. Eh. I won't do no such Fine. thing. Ka lapsin ta pasitmo. Bien kan dia nyefetwe. I am the #1 nurse man ever and forever. If you joke, listen, I am going to kill you. You mean it? I mean it. I'm going to kill you. Eh? If you don't let me slap you back, and nobody will even notice. What? Man. Do you know God? Do you know God? Do you? Warm up. Now begin. When I'm going to eat in the morning, I paste before I eat. I was pasting. Hey! Come on, come on, come on. Can you place it for me? Hey, hey, hey. You know? Hey. If you don't want me to destroy your face, kindly take this. That's right. I didn't cry when you were slapping. I didn't cry. If you cry, I'm going to start over. Fam. Huh? Fam. Fam. I don't know that grammar. Huh? You're not just the one. I'm going down. You can't. Don't do what I'm going to do. I'm going to But blow go go asan ka asan ka ti ya chani sa gine. Wa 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 na kumno pa bia na kumno pa bia na kumno pa bia na kumno pa bia. Come on and sire, I love you. You can see. Next time when somebody love you, love them back. If somebody no love you, don't love them. Somebody call them, call them. If you no call them, don't call them. Yes. The man there, man, man, no. Hey, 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 hey. Ŋun di maraba n kanna ni ti baŋ saya ni din dahin shɛli n kani ka a yɛn lɛbi n bia maa nyintaa a ni nya a yɛn lɛbi so nyintaa a ku bɔŋɔ eh yuli mini bia maa viɛnyɛla a mi India Priti Zinta to ŋuni n nyɛ man bia maa din dahin shɛli n kani ka a yɛn lɛbi o nyintaa miri dahin shɛli kam ka o ka shɛli ti nya n bola ka a ŋmaligi yuli o gba ka zaɣisi din dali maa a ni baŋ ninvuɣu so ŋun nyɛma ni zaŋ taayanima n pira n daba buɣum ka a di hali ti kabi mani n nyɛla ŋun yɛn niŋ a lala ku yuli maa zii shɛm a ŋma ŋun yɛn lɛbi maŋ ŋɔ bia nyintaa chaɣari zani a tariga mira nonsense mira nonsense.